No bîrê eşkijan o, mirxanê şeraban o, Elkano tu bi teyşan, wa xo çek ro zîndan o. Cewderey pêro derey, pê lurni kerey, mo hîrana maşike bena, mi qay kirê şima bîyê perey. Ya vaj, soqirê xerabî yo, xerabîya bîrî. Evet. Tiya, embazê tiya soqînê mirxanî yo, mirxanê bîrî. Soqînê xirabî, a xo bol weş a. Weş a, weş a. Naze şeker. Bakaranê ma çi tiya çi afro Şemûs. Ça werd bî ta, ça werd. Ça werd bî, çi çi werd bî. Ah, malem, wa çantaşım. O kapağı hiç var gerçekten. Ya. Kapağı cî ma rê verî bî. Ona o kazı. No ze çî. Buyurun baz, buyurun. Onika. Ha, onika aynı ze cemet. Oh. Ay, zerrê kê cemedêne. Ê ewro zî yayê? Ha. Kutikê şima yê kotî? Ê dewar mîyan? Ê fena yê neke? Înşallah ma nîn. Kutikî bol fena, yabancı şiro mîyan kewrê dim. Ağlamışsın, gözlerinde yaşlar var. Neden köylü bacım sen ağlamışsın? Rüzgarda güneşte yanmış yüzün var. Neden köylü bacım sen ağlamışsın? Sen Rüzgarda güneşte yanmış yüzüm var. Sen ağlamışsın. Kesne estê ya. Ey dama pêro ma jübini nêzanê. Kesne gurîyen ya, wala kesne weş ya, iyi. Tamam. Sağ olasın. Aqilê Kemuj de, aqilê Xerda Eyşe. Ya o ciwan, gerçek ez vana ju kesna bî weş ya, wala bo weş ya. Ez vana bo weş. Bu çi var? Baba bugün ayrıldım özlerimden. Bu şirin sözlerinden. Bana zulüm eyleme, Para yok ki gurbet ile göçesin. Dilini mi yuttun, çıkmıyor sesin. Neden kör bacım sen ağlamışsın? Sen ağlamışsın. Dilini mi yuttun bacım, çıkmıyor sesin. Neden kör bacım sen ağlamışsın? Sen ağlamışsın. Sen ağlamışsın. Tamam, tamam, şurada. Şi. Hemin. To weno ha. Saraycı cira civya wak biyo letey. Ona kol tev sen tev tamam. Bol ha? Ma ra kora na? Ha. Allah Allah. Kamî nê pa? Ha, deqey kamî nê pa bo numara? To senî dîyo? Komutan cerdin. Kur'an mı? La vallahi kam vano ke, gerçekten kam vano ke bîrijî çepikî nîyê, zûrî kenê. Belkî bîrijî hindê Sînagijo bîle çepikî bê. Şêxmûs. Efendim? Ah aman, aman, varıp gideceğim yine baba yurduna. Oy, benim o ellerde çok alacağım var. Ah, benim o köyümde çok alacağım var. Orada tutuldum yar gönül derdine. Gidem benim o yurtlarda çok alacağım var. He, benim o dağlarda çok alacağım.